Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los qhia txog tias peb yuav npas thwm naj cos hauv com Windows 10 yom, peb video thiab npas thwm koj lub naj cos com yom, ua daim duab es koj yuav ua li cas yom. Ces thaum no peb los ces peb mus nias Windows 5, ces nws yuav tawm naj zoo li no los yom. Yog tias koj xav thaij ua daim duab, koj xav thaij koj lub naj cos com no ua daim duab no ces koj pais tiv tim lub koob thaij tias kuv ua. Ces thaum koj pais tiv ib zaug rau ntawm lub koob thaij ces nws yuav tshwm ib kab xiav xiav rau tom sab xis tom no, ces txhais tau tias koj thaij tau yom. Ces thib no yog koj xav npas thwm naj cos, koj lub naj cos peb video ces koj los nias rau ntawm qhov liab liab kuv maim ntawm no ces koj nias ib zaug ces nws yuav tshwm li no los. Ces thib no yog koj xav pais hais txog dab tsi los yog tias koj xav mus qhia txog dab tsi hauv koj lub com es koj yuav npas thwm naj cos ua peb video coj mus qhia rau lwm tus no ces koj nias li ntawd ces yeej tau xwb yom. Ces thib no koj xav mus qhia dab tsi ces koj kuj nias pais rau. Thaum koj npas thwm li no ces koj hais lus qhia ces nws yeej kaw tau koj cov suab lus tib si yom. Ces koj qhia ke, qhia hais lus rau tib si ces nws yeej kaw tau koj cov suab tib si lawm. Ces koj xav qhia dab tsi ces koj kuj qhia tau rau. Yog tias thaum koj xav tsuv ces koj kuj muab koj lub es mob coj los tim rau qhov ntawm qhov xiav xiav no, tim ib zaug rau ces nws tau. Thaum qhov xiav xiav no ces txhais tau tias tau lawm. Ces thib no kuv pais qhia peb tias thaum yus npas thwm tau no nws ho nyob rau qhov twg yom. Ces tawm koj lub ntawm no los ces koj pais tim qhov tias This PC yom, ces koj pais nias qhov tias video. Tag ces koj los nias qhov tias capture no, ces qhov daim duab koj thaij tau thiab daim video koj thaij tau ces twb tau tas. Ntawm no yog daim duab, ho daim video ces yog daim no. Ces yog daim video puas tab koj npas thwm tau los. Thib no ces nws tau li no xwb na. Thaum koj npas thwm tau no ces koj cia coj mus siv tau kiag xwb. Ces kuv kuj yuav los qhia vib thi thib ob tias peb yuav ua li cas thiab no no. Ces vib thi thib ob ces koj nias Windows, nias Alt ces pais rau tus R sov thiab yom. Ces koj nias kiag ib zaug ntawd ces tau kiag tshwm li no los. Ces koj xav qhia dab tsi ces koj kuj qhia tau rau. Ces yog thaum koj xav tsuv no ces koj rov qab nias Windows Alt es tus R saud ces kuj tau lawm thiab. Ho yog tias koj ho tsis xav ua li no ces koj kuj muab koj lub mob swb es koj tus lub xoom swb mus rau saum qhov xiav xiav saud koj kuj nias los tau, ho koj nias li kuv hais puas tab ntawd los yeej tau tas na. Ces thib no peb los saib tias nws tau cas ces nws kuj tau ib daim video ntxiv na yom. Li no ces nws tsuas muaj li no xwb na, ces li no ces tau tas xwb na. Tej zaum kuj muaj tej tug nws txawj txawj ua thiab tab sis mas kuv kuj txawj li cas kuv kuj los ua rau cov tsis tau paub ua ces nws kuj coj mus ua seb nws ho coj mus ua puas tau thiab na. Es ua tsaug ntau rau nej los koom kuv thiab os. Yog tias nej nyiam qhov kuv qhia no thiab no ces sau ntawv comment rau qab no rau kuv thiab na, thiab nco ntsoov pab nias tiv tam rau kuv txhawb dej siab rau kuv thiab os. Ua tsaug ntau.